Видза оланныд, дона ёртъяс, ті видзӧданныд «Изьватас олӧм» программа. И кудз ті аддзанныд, менчум сёрниӧс вуджӧдӧныс роч кыв вылӧ. А мӧданныд кӧ ті асьныд воны гӧгӧр, мый йылысь ми эстӧн сёрнитам, тонъя программаыс тіян ковмас. Ми аддзисим йӧзкӧд, код миян юӧртас, кудз ӧдйӧджык да буретш воссьыны сёрнитны чужан кыв вылын. Быд рыт. Это каждый вечер или рыт быд, весь вечер. Уже ведь смысл меняется. Тэ готовись даже мынтыны тіян, то косьта велӧдӧмкӧд, ну. Меным сёрнитны комиӧн, тайӧ быттьӧкӧ челлендж. Мый, кор и кытӧн ме кутча велӧдны? Кагадлӧн ршыс оз артмы сы вӧсна, мый ті сёрнитанныд кык кыв вылын: комиӧн и рочӧн. Светлана Владимировна Бухароваӧс, Нина Сметанина, тӧдӧнӧс колӧны ставъя мал му вылын нин. Сыа пыр радпырысь пырӧдчӧ став пӧлӧс ордйысьӧмъясӧ, кӧн петкӧдлӧ мичлунсӧ изьватас кылыслысь. Сідз нӧ вӧлі тыртӧм му вылын, и кор лэбаліс Экзюпери. Сыа сідзжӧ велӧдӧ сёрнитны ас племянничӧйясӧс, да сідз бура, мый ныя босьтныс медводз местаяс округса ордйысьӧмъясын. Василиса Сметанина. Кацабош. А ведь неважӧн Светлана Бухарова ачыс и сёрнит изьватас кыв вылын. Лым, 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 усьылім, рузясьӧма небеса пась, пым, пым, пым. Молодцы. Хорошо у вас получается. А мыйла ме эг сёрнит? Ставныс ведь роч кылӧн сёрнитісныс. Школаын роч кылӧн, Рӧбедовалӧн томӧн ме вӧлі, так тоже роч кылӧн. А кытӧн мен сёрнитны? Только керкаын. А керкаын нин колӧ, чтобы дзоля арлыдсянь сёрнитны, да? А если кӧ ми пыр роч кылӧн, ай-мамӧ сёрнитӧныс изьватас кылӧн, а важӧн ме помнита, висьталам сылы, нылы: «Ой, лёк кылӧн эн сёрнитӧ, роч кылӧн сёрнитӧ, ми жӧ ог пӧймитӧ». А оказывается, тӧдан мый, юр-веж миян сідз устроитӧма, коркӧ кылім, сы кысӧ, а ӧні сыа бӧр воӧ. Эг сёрнитӧ. Иногда вот, это, бергӧдны кыяссӧ кутчи, узьны водан. А сэсся кутшӧмкӧ кы воас юрам. Ӧдйӧн сута, гижа, чтобы асывнас сутны. И эг вунӧдчы мед. Пенсия вылӧ кутчи, петі и кутчи бергӧдлыны роч кысӧ изьватас кыв вылӧ. И сідз велӧдчи. А мыйсӧ ог тӧд, мамӧ дорӧ муна, мамӧ бара меным висьталӧ: «Тэ сідз эн висьтав, этадз колӧ висьтавны». А ме висьтала: «А книгаас ме тайӧ ӧні лыдди, сэтӧн сідз гижӧма». А сійӧ висьталӧ: «Мало ли мый книгаас гижӧма. Тэ сідз лыдди, висьтав, кудз ми висьталам». Хотя ме тоже изьватас кылӧн висьтала ведь. Мый книгаясын жӧ мӧд-койыд кутшӧмкӧ гижӧма. Кысыдсӧ миян сьӧкыд. Абу прӧстӧй. Ме пыр думайтча, тайӧ быд рыт. Это каждый вечер, ме, например, тэнӧ вичча быд рыт. Или рыт быд, весь вечер. Уже ведь смысл меняется. Но ме лыддьысьны кутчи, гижны кутчи. И сэк ме кутчи пӧймитны, кудз кыяссӧ колӧ пуктыны, кудз висьтавнысӧ колӧ. А если кӧ ме бы эг гиж да эг лыдди, да ме бы и ӧні на эг тӧд, наверно, кудз правильно висьтавны. Ну, конечно, бытӧвӧй кыяссӧ ме бы тӧді, мамӧ жӧ менам бытӧвӧй уровне вылӧ сёрнитӧ жӧ. Сыкӧд ме кутчи сёрнитны. А сідз бергӧдлыны, чтобы роч кысӧ, например, изьватас кыв вылӧ. Если кӧ кысӧ, он тӧд, так и. Светлана Бухаровалӧн, кудз сійӧ ачыс висьталіс, изьватас кылыс пыр вӧліс юрас. Сійӧ прӧстӧ сы вылын и сёрнит. А Ксения Таскаева Сыктывкарысь коми кыв вылын воссьӧ сёрнитны быдмӧм бӧрын. И код меным висьталас, мый чужан кысӧ позьӧ велӧдны куш челядь дырйи ай-мам дорын, колӧ кызны Ксенияӧс. Сёрнитны комиӧн, тайӧ быттьӧкӧ челлендж. Зэв сьӧкыда, ме дзик роч, колӧ стӧча шуны, мый менам ыджыд мам, и вот сійӧ вӧлі дзик коми, сійӧ чужис Габов грездын, Кулӧмдін районын, но кор сылы вӧлі 20 арӧса нылӧн, сійӧ петіс карӧ, Сыктывкарӧ, и заводитіс уджавны и овны-вывны кыдз карса нывбаба. И кор сійӧ чужис менам мамтӧ, мам вӧлі пионерка, пионерочкаӧн да комсомолочкаӧн, и сійӧ, конечно, вӧлі, и эм сійӧ дзик роч, кӧть и краевед, да, краевед, да, сійӧ профессиональнӧя уджалӧ и челядьӧс найӧ велӧдӧны коми культура да традиция материал серти. Вермас сетны кымынки совет йӧзлы, кор мӧдӧ ӧні велӧдны чужан кывсӧ, кудз миян мукӧддыръя миян висьталӧныс: меным мамӧ-айӧ сёрнитісныс чужан кыв вылын, а менӧ эз велӧдныс, меным кывсӧ эз сетныс. Ме чайта, колӧ заводитны ас котыр историяысь. Да, колӧ аддзыны, кытысь тэ, коді тэ, кутшӧм тэнад вужъяс, кутшӧм районысь, коді комияс вӧліны тіян котырын, личнӧй котырын. И кор тэ аддзан, мый тіян этшӧм паськыд рӧдвуж, да, кор тіян поколение и 15-ӧд комияс, да, или эм рӧдвуж, коді сёрнитны ӧні, и али сёрнитісны коркӧ, да, история он уже. Тэ кор заводитан, значит, корсьны тэнад вужъястӧ, и тэ гӧгӧрвоан, мый тэ дзик коми, оказывается, абу жӧ роч, абу жӧ кутшӧмкӧ суйӧрса гражданин. Тэ гӧгӧрвоан, кӧні тэнад чужан сиктӧй, да, а кутшӧм тэнад рӧднӧй керка, кӧні сійӧ усис али сулалӧ, да, и тэ верман кытчӧкӧ мунны баб дорӧ, да, ыджыд мам дорӧ. Тайӧ зэв интереснӧя. И зэв интереснӧя, сы вӧсна мый выль олӧм заводитас, кор тэ заводитан велӧдны коми кывтӧ. Кыв лоӧ, кор сы вылын сёрнитӧны челядь. И ми дыр вермам сійӧ паськӧдны, висьтавны, мый челядьлы колӧ велӧдны чужан кыв, но нинӧм абу карны. Ставсӧ колӧ воссьыны асьсянь. Сідзжӧ лыддьӧны сыктывкарса мамъяс Анастасия Михайлова да Виктория Агаркова. Менам тӧдсаяс шуисны, вот, а миянлы педиатрыс тшӧктіс вуджны ӧти кыв вылӧ, сы вӧсна мый менам кага дыр эз сёрнит, дыр кывйыс эз воссы, тайӧ пӧ вот коми кывйыс. Но сэсся вуджис, но сэсся воссис. Да, сэсся сэки сразу. Но оз дзик сразу, но воссис тоже. А кодӧ сідзи бы и воссис. Да. И сійӧн артмӧ, мый воссис, тайӧ ещӧ мыйӧн кадыс колис. Ті восьтанныд велӧдны ассьыныд челядьяснытӧ сёрнитны чужан кыв вылын, и тайӧ семья пыр каранныд. Висьталӧй тайӧ проект помлась. «Шуда котырыс» чужис кӧкъямыс во гӧгӧр сайын нин. Чужтысьясӧн вӧліны коми мам-бать жӧ Людмила Николаевна Камбалова да Ӧльӧш Рассыхаев, найӧс коркӧ мӧвпыштлісны татшӧм бур тор, ме кӧсъя шуны. Сыктывкарын восьтны сэтшӧм ин, кытчӧ эськӧ ми шойччан лунъясӧ локтім семьяясӧн, асланым челядьясӧн, мам-батькӧд, и прӧстӧ гажа коллялім лунсӧ. Но тайӧ ставыс мероприятиеыс мунӧ комиӧн. Сэсся кор ме уже вот 22-ӧд воын вӧлі декретын, аслам ичӧтик пи чужис, ме гӧгӧрвои, мый меным тайӧ оз тырмы. Меным оз тырмы кытчӧкӧ петавны челядькӧд. Менам нывъёрт Виктория Агаркова тшӧтш как раз вӧлі ичӧтик ныв, Сашукнас пукалӧ декретын, и ми сёрнитам. Колӧ вот татшӧм кадъяс лӧсьӧдны, мед ӧтвылысь ми, коми мам-бать, просто гажа коллялім кад асланым челядькӧд ӧтвылысь. И медводз аддзысьлӧмыс сійӧ вӧлі миян горт дорын, мыйкӧ чеччалім сэтӧн быдсяма ворсӧмъяснас, котралім, кутшӧмкӧ мастер-класс киӧн вӧчим. Сэсся шыаси вот Людмила Николаевна дорӧ, мися, гашкӧ, ми «Шуда котырсӧ» да миянлысь вот тайӧ ӧтмунӧмсӧ ӧтлӧдлам, сы вӧсна мый тайӧ ӧти сійӧ жӧ удж. И вот сентябрсяньыс ми заводитім «Шуда котыр» ним улын нин нуӧдны ассьыным уджсӧ. Ӧти-кӧ, тайӧ быд тӧлысся аддзысьлӧмъяс. Думыштім, мый оз тырмы именно интернетын кутшӧмкӧ вот роликъяс, кодъясӧс эськӧ миян челядь вермисны видзӧдны, да и ми вермим бы видзӧдны, и ставсӧ тайӧ коми кыв вылын колӧ вӧчны. И заводитім асьным миян аддзысьлӧмъяс дырйи вӧчавны сэтшӧм видеороликъяс, кыдзи миян гажъясыс тайӧ кольӧны. Сэсся думайтам, вот уна эм миф, мый коми кыв мыйӧнкӧ да мыйӧнкӧ быттьӧкӧ мешайтӧ или увтыртӧ мортыслы. И тайӧ мифъяс чукӧртім и заводитім коравны веськыд эфиръяс вылӧ. Вот кытчӧ корам специалистъясӧс, кодъяс бы эськӧ висьталісны, збыль тайӧ тадзи или абу, или тайӧ миф. Менам вот нывъёрт шуӧ, ми пӧ ветлӧдлім логопед дорӧ, и логопед шуӧ, тіян пӧ кагадлӧн р-шыыс оз артмы сы вӧсна, мый ті сёрнитанныд кык кыв вылын, комиӧн и рочӧн. И ме пӧ ачым пӧ вот сійӧ уже думайта нин, а мый нӧ пӧ менам пӧ мӧд кывйыс французскӧй али мый. В принципе, р-шыыс комиӧн и рочӧн ӧтмоза шыалӧ. Колян вося сентябрын ми гижим проект Росмолодёжи грант вылӧ. Ставсӧ, мый, в принципе, ми вӧлі вӧчам, ми кабала вылӧ гижим. Кутшӧм удж ми нуӧдам и кутшӧм удж бы эськӧ водзӧ кӧсъям тадзи жӧ нуӧдны. Росмолодёжь ошкис миянлысь вот тайӧ мӧвпсӧ, и Сыктывкарса котырлы, шуда котырлы миянлы сетісны миллионысь чуть этшаджык сьӧм, медым ми сӧвмӧдім коми кывсӧ асланым челядькӧд. Обычнӧя локтӧны вот 30 гӧгӧр семья аддзысьлӧм дырйи. Медбӧръяысьсӧ, шуам, коми Выль во вылӧ миян локтіс 100 гӧгӧр морт. И тайӧ уна. Да, тайӧ зэв уна. И колӧ тӧдчӧдны, мый, шуам, коми Выль во вылӧ миян вӧлі сэтшӧм корӧм, мый Кӧдзыд Пӧль сетӧ козин сӧмын коми кывбурысь. Олӧ сэтшӧм, мый мамыс или батьыс коми, а мӧд гӧтырыс роч. Татшӧм семьяыс уна. Сійӧ жӧ, шуам, Викториялӧн, коді нуӧдӧ тайӧ уджсӧ тшӧтш, ачыс сійӧ коми, верӧсыс сылӧн роч, кагаыс, кыдзи ачыс тайӧ шуӧ, вошӧма пӧ, но сійӧ абу вошӧма. Сійӧ кыкнан кывсӧ зэв бура тӧдӧ, кыкнан кывсӧ зэв бура гӧгӧрвоӧ, мамыс сыкӧд сёрнитӧ комиӧн, батьыс рочӧн. Мен нӧшта нимен содтӧмӧ. Дона ёртъяс, кысӧ позьӧ велӧдны, тайӧ выйым пример. Ме думайтча, если кодкӧ мӧдӧ сэтшӧм жӧ карны кутшӧмкӧ кружочек, кутшӧм котыр чукӧртчыны, позьӧ гижны Анастасиялы, и бара жӧ ті висьталанныд, кыдз сійӧ воссьӧны карны. Ми быттьӧкӧ асланым примерӧн кӧсъям петкӧдлыны, мый тайӧ быд сиктын весиг позьӧ вӧчны. Тайӧ абу сьӧкыд вӧчнысӧ, просто колӧ окотитӧм. И чайта, мый Ямалын тайӧ тшӧтш колӧ вӧчны. Тӧд нин, тӧд нин колӧ. Со кутшӧм гажа ми тіянкӧд ворсім, тадзи жӧ ті верманныд ворсны и ёртъясыдкӧд. Сідз ӧд? Кудз велӧдны чужан кывсӧ, кудз велӧдны чужан кывсӧ. А гашкӧ, тайӧ кывыс некодлы оз и ков, ну, кодкӧ сідз юасяс. А ме висьтала, мый чужан кывсӧ мӧдӧныс велӧдны кудз ыджыдъяс, сідз и дзоляяс. И абу куш велӧдны, нія дасьтісь мынтыны урокъясӧ. Даже велӧдчысьяс выйымӧсь, да, садикын, классын велӧдчысь, например, ны выйым сійӧ велӧдӧ, выйымӧсь студентъяс, выйымӧсь нин уджалысь том йӧз, выйымӧсь пӧрысьяс, даже госслужбаын рӧбитысьяс выйымӧсь, да, зэв ыджыд разноплановӧй кык группа. Колян во найӧс велӧді первой курссӧ, да, медводдза курссӧ, а сэсся ӧні мӧд курсӧ вуджисны, ӧні мӧдсӧ продвинутӧйсӧ велӧдам накӧд. Ӧти группаыс очнӧ, мӧдыс заочнӧ. Зэв уна кӧсйӧны велӧдны комисӧ, миян 30 мортӧдз да, мында группа чукӧрмӧ. Сэтчӧ локтӧны йӧзыс, код нин тӧдӧ кывсӧ, но мӧдӧ кутшӧмкӧ бурадзик тӧдны, бурадзик гижны, сёрнитны. Или йӧзыс, код прӧстӧ оз сёрнитныс, выльпӧ мӧдӧныс велӧдны. Дзик разнӧй. Выйымӧсь йӧз, код локтӧны вообще ни бельмеса, кыдзи висьталасны, да, вообще сёрнитны оз кужны. Ме мӧда велӧдны, менам бабӧ тӧдіс, например, коми кыв, вот ме мӧда тӧдны, мӧд локтӧ. Ме ачым та Белоруссияысь вои, немецӧс тӧ ола, кыв ни джынйыс та ог гӧгӧрво комиӧн, мӧда сэтчӧ велӧдны, да, пӧрысь ме нин пыр на ог тӧд. Вот сэтчӧ велӧда. Кодкӧ велӧдіс школаын, сэтчӧ кык класс, куим класс велӧді, мен шыбитісны, вот ме школасӧ мӧда помона, охота тӧдны водзӧ, вообще, ну, мый вылӧ ме вообще сійӧ велӧді, вот сэтчӧ велӧда. Кодкӧ гӧгӧрвоас, а сёрнитны ог куж, кодкӧ сэтчӧ неуна сёрнита, но диалектнӧйӧн сёрнита, сэтчӧ литературнӧйсӧ ог куж. И вот сідз дзик разнӧйлаысь локталӧны. Кодӧскӧ из-под палки, конечно, вӧлі вайӧдӧны. Сэсся первой нашам скӧрӧсь вӧліны быттьӧ, да, мен пӧ та оз ков, сэсся кажитчис налы, понравитчис, так мӧд курсын велӧдчӧны, зэв довольнӧйӧсь. А кутшӧмкӧ совет верман сетны мортлы, код мӧдӧ кывсӧ велӧдны, ну, сылы, например, сэтшӧм группа абу, кытчӧ сійӧ вермас локны, ачыс мӧдӧ велӧдны? Ӧні зэв удобнӧ, интернет кӧ выйым, да, сэтшӧм мича кыв, ӧтуввез, ӧні коми кыв выйым, да, ӧтуввез, интернет. Восьтін сэтчӧ, и ставсӧ, мый тэ мӧдан, ставыс и урокъясыс, но юр вывті кутшӧм верман. Фулаб, например, сэтшӧм, да, лаборатория тані. Ёртасян керкаас как раз робитӧны найӧ. Вот налӧн лӧсьӧдісны сэтшӧм фулаб, сэні эмӧсь урокъяс, сійӧ ставыс жӧ, мый ми велӧдам, просто сійӧ электроннӧй вариант, да. Сэні позьӧ и кыдз висьтавны, кыдз гижны, теориясӧ ставсӧ позьӧ сійӧс тӧдмавны. Колӧ босьтны учебникъяс, эмӧсь разнӧй разговорникъяс, учебникъяс, да, кокньыдджыкӧсь, вот советскӧй кад помас, это начало 90-х, лэдзисны сэтшӧм коми кыв учебникъяс, зэв буретш эмӧсь и разговорник, даже Евгений Александрович Цыпановлӧн водзджыкӧ разговорникыс коми кывйыс тоже зэв удобнӧй. Сэтӧн неуна топ кокньыдджык. Да, воспринимайтчӧ бурджыка. «Учимся говорить по-коми», сэтшӧм справочник, ме ставсӧ сійӧс советуйта мем этійӧ студентъяслы. И ме пыр висьтала: кылыс абу учебникын, гашкӧ, и абу словарикын, сійӧ гӧгӧр. Ті гӧгӧр кывзӧ, мися, ті мунан автобусын, кывзы, остановкасӧ комиӧн висьталӧны. Мунан, уличаас гижӧма, лыддьы. Сэсся кылӧны сійӧс, сэсся кӧнкӧ сёрнитны кутан, сэсся гӧгӧрвоана, ме эськӧ мужикӧсь да тӧда неуна кывсӧ да вунӧдчысьӧма, мися, мый сёрнит. Тон да неправильно сёрнитан, мӧдасӧ правильно жӧ, мӧдлы мамысь, вообще зэв бура кутан мича сёрнитны сыкӧд. Велӧдчысь медводдза курсын кык во сайын нин велӧдіс мекӧд коми кывсӧ. Пӧрысь морт, 70-ысь унджык нин, нывбаба ӧтнас олӧ. И сійӧ ачыс английскӧй кыв велӧдӧма, и сэсся школаӧ мунӧма робитны, мед английскӧйсӧ велӧдны. Мыйкӧ Великобритания, мый ветлӧма, кор стажировкаяс вылӧ быдсямасӧ, зэв бура английскӧйсӧ тӧдӧ, сэсся комисӧ мӧда велӧдны. Так курсъясыс кык во сайын нин помасис, сійӧ пыр на велӧдӧ ачыс. Ачыс босьтӧ книгаяс, лыддьӧ прямо, эськӧ ме джынсӧ не понимайта. Вот мортыс мӧдӧ, вот сійӧ вот колӧ мӧдӧ, да, ведь главное желание, мед мӧдін. Мӧдан, сэсся тэ ставсӧ верман вӧчны, тем более ӧні, кор книгаыс тыр, кор справочникыс тыр. Ну, тайӧн спросыс выйым. Спросыс зэв ыджыд. Да, коми вылас мем даже робиталӧны уджъёртъяс, ставыс рочьяс. Ме считаю, дельнӧ комисӧ тӧдны. И зэв уна удж серти локтӧ коми, мыйкӧ видео локтӧ, например, коми кутшӧмкӧ комментарий локтӧ, и ме ставсӧ, ме вуджӧдала, гӧгӧрвоӧда налы, например. Да, коми диктант, да, ӧти ныв даже воштіс коми диктантсӧ тшӧтш гижны. Даже ме тӧда, Ханты-Мансийскӧй округысь, о, Ямал-Ненецкӧй округысь, да, Ямалысь вӧлі, Мужиысь нывбаба Наталья Филиппова, сійӧ шуӧ, администрацияын ли мый ли вӧлі уджалӧ. Вот сійӧ велӧдіс коми кыв, онлайн-группаас подключитчис да. А выйымӧсь на случайяс, кор мекӧд велӧдасны курсъясӧ да оз тырмы, сэсся индивидуально, да, локтӧ, мися, ӧтнам рад ӧтикӧн отдельно сэсся велӧдны онлайн пыр. Занятиеяс мӧдӧны, мися, готовитчӧ даже мынтыны тіян, только сэсся велӧдӧ мекӧд. Ёртъяс, выйым уна гусятор, код ортсалӧ миян бурадзика велӧдны выль кыӧ. Ме дорӧм сулалӧ Ирина Кожевина, Ирина коми кыв велӧдысь, и сійӧ миян ӧні висьталас кымынкӧ татшӧм гусятор. Ирина, видза олан. Видза. Ирина, мый позьӧ карны, мед коми кыв велӧдӧмыс кокньыдджыка сетчис? Ог сет кутшӧмкӧ лайфхакъяс, ме шуа фундаментальнӧй торъяс помлась. И медводз тэныд колӧ ассьыд юасьны, а мый вылӧ тайӧ меным колӧ, мый вылӧ меным велӧдны изьватас кыв. Мыйла кор ми ог пукты аслыным цель, ми некытчӧ и ог мунӧ, да, некытчӧ ог воӧ, велӧдам, велӧдам кык вежонын и шыбитам сійӧ деласӧ. Мӧд пункт: колӧ пуксьыны и гижны, мый, кор и кытӧн ме кутча велӧдны. Исследованиеяс вӧлісныс, и народлӧн, кодлӧн вӧліс план, и нія мунісны сы кузя, нія пыр воисны сэтчӧ, кытчӧ мӧдісныс. И тайӧ подув, тайӧ фундамент, кор ми пуктам цель, кор ми гижам, кӧн, кор и кудз ми кутчам велӧдны. Коймӧд, тэныд колӧ тайӧ карны ордйысьӧмӧн или ворсӧмӧн. Кор тэ висьталан: о, тӧрыт ме велӧді кык кыв и ог вунӧд сійӧ, а тон ме велӧда куим кыв и ог вунӧд сійӧ. То есть колӧ содтыны азарт, и азарт вылас тэ верман дыр мунны. То есть ворсӧм, любой ворсӧм, код тэныд дельнӧй. Нёльӧд, некымын кӧ кыв тэ велӧдін, тэныд сійӧ колӧ пыртны олӧмӧ нин, пыртны сёрниӧ. И тэ оз ков висьтавны: ой, пока ме ставсӧ ог велӧд, да, а кор ме ставсӧ велӧда, ме кутча сідз мича сёрнитны. Он. Тэ кутчан кӧ сёрниӧ пыртны, тэ ӧддьӧнджык сійӧ велӧдан, тэнад памятьӧд сійӧ усьӧ и босьтан. И медбӧр, ставыс висьталаныс: челядьлы кокньыдджык велӧдны любой кыв. А ме нин пӧрысь или ме нин абу том, ме памятьӧ лёк. Да, челядьлы кокньыдджык велӧдны. Но миян олыштӧмъяс, миян выйым опыт, да, и ми тӧдам инструментъяс, кодъяс кокньӧдасныс миян велӧдӧмсӧ. Так что нинӧм ин полӧ, велӧдчӧ и велӧдӧ миянчыным жаль кынӧмӧс. Дона ёртъяс, ми нин тӧдам, кыдз колӧ воссьыны велӧдны чужан кысӧ. Ӧні экран вылын ті аддзанныд некымын небӧг, код отсалас тіян воссьыны сёрнитны изьватас кыв вылын, а сідзжӧ бурджыка гижны да сёрнитны. И медкӧрӧнӧй, чужан кыв вылын позьӧ воссьыны сёрнитны. Медкӧрӧнӧй — гӧгӧрвоны, мый вылӧ тіян колӧ, и аддзыны йӧз, код тіян отсалас.